sõudmine on ütleme oma olemuselt küllaltki selline liikuvust vajav spordiala, siis me ei kasuta sõudes päästa veste jah, sellepärast et muidu on liikuvus on piiratud ja see vest takistaks seda keha liikumist ning sa ei saa pingiga seda tööd teha, mida on vaja teha. Kuna sõudmine üldiselt on siseveekogudel ja ütleme järved, jõed, võib-olla ka ojad, kui väga vaja, et siis tavaliselt kallas on alati lähedal ja kui midagi peaks juhtuma, siis saab alati kas või koos paadiga kaldal ujuda. 2009 aastal U23 maailmameistrivõistlustel oli väga-väga palav oli ja sõudmispaadis juhtus selline asi, et 200 meetrit enne finishit ma peaaegu minestasin ära, sest mul oli hapnikust oli vajake ja kehal oli tõenäoliselt kerge dehüdratsioon. Ja siis nii öelda sõudjate keeles käisin ümber, siis kukkusin vette. Päästemeeskonnal läks omajagu aega, et minuni jõuda või siis mind saab ka nagu veest välja tõmmata, et siis mäletan seda jõuetud momenti, kuidas jäsemeid tõsta ei jõudnud, ma ei jõudnud ujuda reaalselt. Nagu keha oli täiesti niimoodi kotis ja siis kuna paadil kronsteinid on külje peal sellised kolmurga kujuga ja paat oli niimoodi pool viltu, et üks kronstein oli vee all, ma mäletan, ma sain oma varba kuidagi moodi sinna või kanna sinna kronsteini peale toetada ja siis võtsin kopsud õhku täis ja üritsin hästi rahulikult hingata, et siis nagu püsisin vee peal, et päris hirmus jah. Ümber ikka käiaks ja seda juhtub ikka nagu igal tasemel sportlastel, et sõudes. See kord läks nii, aga kõik lõppes hästi nii, et okei. Elus minu meest üldiselt on niimoodi, et tasub investeerida sinna, mis hoiab sind elus. Et olgu selleks siis autol kindla peale kvaliteetsed rehvid, vastavalt siis meie kliimale, eks ole. Ja kui oled vee peal, siis loomulikult kaatris ka päästa vest. Ta on minu meest alati väga mõistlik ja milleks riskid oma kõige kallimaga. Armasta elu, kanna päästevesti.